Ya comienza, ya falta poco para la Copa Libertadores de América. Así es, amante del fútbol, este martes 2 de agosto inicia los cuartos de final de la Copa Libertadores de América y de la Copa Sudamericana. Hoy tenemos los mejores pronósticos para tus partidos y para que ganes tus apuestas. Vamos a comenzar con los partidos del día martes 2 de agosto. Ese día tendremos el gran encuentro entre Corinthians y el Flamengo. En el papel, el favorito es el Flamengo. Visita. Está pagando Flamengo 2.5. Pero usted sabe que en un partido de fútbol cualquier cosa puede pasar. Para los que quieran apostar al Corinthians, está pagando 2.8 y el empate 3 puntos. Pero yo me quedo con el Flamengo. Visita. Flamengo juega bien, Flamengo es más efectivo y yo creo que Flamengo gana este partido. Flamengo te paga 2.5. Recomendamos, los dos equipos van para adelante, son goleadores. Te recomendamos el ambos anotan, que te paga 2 puntos, y el más 1.5, que te está pagando 1.35. El día miércoles 3 de agosto se juega este tremendo partido de Copa Libertadores de América. Atlético Mineiro contra el Palmeiras. Gana favorito por el gran momento. Gana Palmeiras. Gana visita. La victoria del Palmeiras te paga 3 puntos. Está jugando muy bien el Palmeiras. Es invencible. Para los que quieran apostarle al Mineiro, el triunfo del Atlético Mineiro te paga 2.5. El empate 3 puntos. Pero yo me quedo con el Palmeiras. Visita. Como va a ser un partido bravo, disputado, la doble opción también es posible para asegurar empate o visita a favor del Palmeiras. Te paga 1.6. Y también recomendamos el menos 3.5 goles, que está pagando 1.2. Vamos con el siguiente partido de Copa Libertadores de América, cuartos de final. Este encuentro también se juega el día miércoles 3 de agosto. Vélez Sarsfield contra el Talleres. Un choque de argentinos. Son muy parejos los dos equipos. Yo me quedo con el empate. El empate está pagando 3.2. La victoria de Vélez te paga 2.2 y la victoria de Talleres 3.5. También recomendamos en este partido el empate en el primer tiempo. Normalmente cuando juegan equipos argentinos, el primer tiempo siempre termina empate. Así es que es una buena opción para ganar. Te paga el empate en el primer tiempo 2 puntos. Y el menos 2.5 goles está pagando 1.7. ¿Qué significa menos 2.5 goles? Que en el partido debe haber máximo hasta 2 goles. Si hay 3 goles, perdiste tu apuesta. Y vamos con el partido del día jueves. Paranaense de Brasil versus Estudiantes de La Plata. Gana Paranaense, local. La victoria de los brasileños está pagando 2.1. Para los que quieran apostar al empate, está en 3.2. Y la victoria de la visita, 3.5.
Recomendamos, porque yo creo que va a ser un partido donde los dos van a buscar el triunfo. El ambos anotan, que está pagando bien. Ambos anotan, te paga 2 puntos. Y también te recomiendo el más 1.5 goles, que te paga 1.35. En términos generales, mis fanáticos del fútbol, estos cuartos de final de Copa Libertadores son partidos muy disputados. Cualquiera puede ganar, pero lo que yo estoy tratando de darte es la mayor proximidad para que tú ganes tu apuesta. Recomendación: no hacer combinadas con estos 4 partidos, porque siempre por ahí va a haber un empate o un resultado inesperado. Entonces yo te recomiendo que apuestes por separado los 4 partidos. Repito: gana Flamengo, gana Palmeiras, Vélez y Talleres empatan y gana el Paranaense. Si quieres mayor información sobre la Copa Libertadores de América, conéctate todas las noches en el programa que está dando la hora, el mejor programa de apuestas del Perú, el programa Bomba, el programa del brillante apostador. Todas las noches conéctate a partir de las 9 de la noche, donde te daré las mejores jugadas, las mejores combinadas de la Copa Libertadores de América. Gracias, fanáticos, y te espero en otra oportunidad. Suscríbete al canal del brillante apostador, activa la campanita y deja siempre tu me gusta. Este es el canal del fútbol, el canal de tu pasión, el canal del brillante apostador. Muy buena suerte.